Dolamara Bapuram Tokbi arong arat bong 10 kenep long pen ingnam raikom saikhi atum arideng kahodai. Ingdeng 17 KYF along kachepaduk abangphu abangphi atum aphan karcho lapen kachikimo amei kepaman pon. Ingdeng 64 KSA arni katalon. Kardom, neli Birta Live thanbangpi Samirini Mailin Timungpi, laso non angton pen birta arjupon ik tha. Non apor monit pirthe along nangchanbom apor ahut, marat mareng, votek voso pen chenglok, ason ason ajontu atum kedo kethak kevirbom asonsi thekponlong. Bangso ajoine rong rup monit atum kedo adimsi nangchepachongbom asonsi thekponlong. Lason apor ahut Patoda porphai nerkep ra achitim along Duarbagori MAC constituency keparlo Dolamara Bapuram Tokbi arong along kedo Karbi amistri atum pen Langpangri alangroi along bong 10 aphan pajokdun longsi puthot Lokhimon Ashram along kedo Hemphu Kuru Madam arideng along hodai damthulo. Athe mistri atum chini pame alangli ke marat mareng inghonpik puke. Adunthu Kuru Madam ahukum ateng pen tebok het kedo Dolamara Range ingnai raikom asai hem along thondamthusi Dolamara Range Rangers Dhorom Terang arideng pi pajirpon. Hanboka pen Robinson Killing, Birta Live. Neli men Dhorom Terang. Kalang. Neli non henang ha, akimi lang neli ranger. Oh, da ranger iklo ke di? Kalang. Tangte, dak Bhokto Gaon mane dak ashram pen dak nanglitum aphan hala, so api nanglitum aphan hand over longlo, lasi non laso apor dak nanglitum koson tonong klempon pune. Nelitum first ke rescue center te hadak ponpo. Koson ma ahet check po. Ahet me phone pute hand pinelo, ki hand over pin, hand over po. Kalang di. Lake ladak Bapuram Tokbi arong Lokhimon Ashram along pini tuve ap 10:30 apor pen arve kethe pen amat non adap apor lang nangthe-o. Laso lang along koson pen ne bong 10 i lang along nangdunjui. Amat kelak ong amat ke korang arong vangjui amat nelitum thekdun longlo. Amat so bong 10 endundet. Amat so bong 10 abang nelitum ta bangreng thekthe ong amat. Nelitum ning chethe Kuru Madam along somjai dam. Kedamtang 1981, ingdeng 7 KYF Dongka Chingthu along, lapen ingdeng 17 Rasinja Aklam along, KYF kepaman pon ahut, keklem kachepaduk tang atum aphan karcho lapen kachikimo amei kepaman pon. Ingdeng 50 Karbi Riso Nimso Rong Aje Sertalin Karcho pen pacherapsi Karbi Jutang Asong Tiripi ahin pen Karbi Riso Nimso Rong Aje kedamtang 1981 ingdeng 7 ahut Dongka Chingthu along lapen 1991 aningkan ingdeng 17 Dongkamukam Rasinja Aklam along Karbi Riso Nimso Rong Aje kepaman pon ahut keklem kedam kachepaduk tang atum aphan karcho lapen kachikimo amei paman pon. Bangso amei chengche aphrang Karbi Jutang Asong Tiripi ameiphu Chandra Sing Kro pen Karbi Jutang Asong alama ingthur pon. Bangso aphi Karbi Jutang Asong Tiripi kongchunbang Bidya Sing Rongpi pen Lotun Kuru Rangsina Sarpo aphan thokjir pon. Bangso aphi karcho lapen chikimo amei along manpeng alohi aman pen kachetongdun Art and Culture EM Surjya Rongphar lapen anparta lunsepo lunsepi atum chenglok ke-ongdung Karbi Jutang aphan kachinghon abangphu bangphi atum chetongdunsi bangso karcho lapen kachikimo amei ingsamjin pen pachun pon. Vothung Aji pen Hensing Tokbi, Birta Live. Ahin pen kedeng pon Karbi Riso Nimso Rong Aje kedamtang 1994 pen 1993 an halabangso Rong Aje ketalon Karbi Anglong along si ketalon dam. Lasi laso ateng pen pini ladak Rasinja Aklam along abangke lahenlo 1981 aningkan 7 angdeng Karbi Riso Nimso Rong Aje karcho katalon Dongka Chingthu along. Lapen 91 aningkan dak Rasinja Aklam along 17 Karbi Youth Festival. Hala hini Karbi Youth Festival, Karbi Riso Nimso Rong Aje karcho katalon ahut Tirikam Amei pen chenglok keklem kachepaduk atum aphansi Tiri Amei ahin pen karcho pon lapen kachikimo pon. Pen labangso kachikimo pon nangkok lahenlo ahok ahak Karbi Riso Nimso Rong Aje ke kadokave rong rup arlo kedo jutang kachinghon akorte ingjir atum jongsi nangchetongdunde puson tang pute, pini an Karbi Riso Nimso Rong Aje Sertalin karcho katalon pon angdeng nangleledetji apotlo. Lasi rong rup arlo kedo jutang kachinghon akorte ingjir atum nangchepadukdun, khei jutang aphan ardi nangpidun thek apotsi pini an abang ilitum archo pon longlo lapen Karbi Riso Nimso Rong Aje Sertalin kami archo pon longpo. Laso aphansi nelitum pini labangso asai angdeng kedengpo. Karbi Lo Charli Asong arani pu pachetongdunsi KSA Diphu Regional Committee atum pen KSA Central Executive Committee asai hem Rongnihang Diphu along talon pon. KSA Diphu Regional Committee ameiphu Liton Sing Timung kachepahemphu amei along KSA Soro Sing Bey pen mei kepha alamthe jai pon. Bangso along alohi sarpo aman kachetongdun Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Doctor Tuliram Ronghang chetongdunsi KSA aphurkimo alam thankang. Laso along kedamtang penang aningkan aphrang alangli pen kechak pon KSA asai hempi kekim thuji alam tame puthot keklem pon thuji alam chechak tekang. Halapu Diphu LA a MLA Bidya Sing Engleng pen kejong pon ke KSA aro do-o angbong pen ahok a KSA abang ke la Inglongpho a KSA helo pusi ningje pon. Daldali pen Birta Live pherangke Abraham Tisso report. Jasemet pet na charli osomar atum aphan ma chiningri kangtung mang lapulo. Alanglitum akai along discipline lapen isi sincerity akenangsot do. Kali pulo tangte non kevangji, alanglitum akai along akangting asonsi thekpon longlo. Athema non, ilitum kakimata chipu ke chipu bom titik, reservation and quota alamsi ningje bom titik, ilitum ke hala reservation and quota abang mathathesi, ilitum hala general atum alongsi ke compete dun nangpo pu abangsi neli abang matha. Athema non akai abang lasonlo, monit aphai kosonsi nangbat ma, lasonsi, avarsai tame, kachithi nang, apor nanglerok. Lasi laso along abang ke ilitum Karbi Lo Charli Asomar atum abang ke, kecharli ahin nama ardi abang aphrangsi pi pen alanglitum a life along discipline lapen sincerity abang kevan nangkok. Nelitum bor-ipon nang. Lapen ke penap lo nelitum la Central University, full dak Diphu University campus, full fledged Central University kipiponji aphan non a Chief Minister nangtokdunlo. Sitame nelitum mani isi ako dak Karbi Anglong Autonomous Council nelitum aphan kori nanghangdun. Lasi penap lo nelitum kedamji MLA atum bangphli, neli methang lo MP doji, EM, MAC atum inut banghini doji, nelitum penap, nelitum penapdik, nelitum Dharmendra Pradhan, Education Minister aphan nelitum chetongdampo, lapen ke Tribal Affairs Minister aphan chetongdamji, lapen ke nelitum PWD Minister aphan, Transport Minister aphan, Nitin Gadkari aphan chetongdamji. Pini birta abangke lapu-an si kangton pon-iklo, lang-ik bom tha Birta Live.